Hola chicos y chicas de YouTube, yo soy Agustín. En este video les voy a mostrar 4 slimes 4. No muestro mi cara porque recién me bañé, tengo la toalla y horrible. Bueno, les voy a mostrar 4 slimes y les voy a mostrar, es de puntos. Les voy a mostrar la consistencia, el color, del más chico al más grande y bueno, todo eso es lo que debe tener un slime. Y bueno, vamos a comenzar. Voy a comenzar más chico al más grande y el primero es este. Ahí no lo puedo sacar, esperen. Listo, ya lo pude sacar, es este. Está en este bol. Miren acá en ese. Fue el único que tenía. Bueno, no se me va a sacar. Tengo este. No puedo agarrar otro porque no sé con qué grabar. Este slime es re lindo. Está re suavecito. Está re lindo. Miren. Está buenísimo. Me voy a sentar porque estoy parada y me canso. Lo estoy agarrando la silla. No sé para qué la muestro, pero bueno. Así. Ahí está. Celebra la vida. Perdón, es que me gusta cantar. Celebra la vida. Miren, esto es un asco. Me repetí el color me gusta, eso sea natural. Bueno, que no se pegue. ¡Ah! Ah, no importa, queda muy poquitito. Todo no es nada. Colores lindos, natural, hermoso. Así que le doy un 8 de color. Un 8 de consistencia, le doy un 10. Es rico, bueno, es fluffy. Vamos con otro. Bueno, lo tengo acá, este es medio rosita, lo tengo en este frasco y bueno, vamos a sacarlo. Acá lo tengo, es lindo, está medio durito, pero bueno, miren. Ay, esperen, acá. Está duro. ¿Vieron? Ah, no, está grande para allá, viste, yo. No sé si se vio. De color, le doy un 7, 8 por ahí. 7.50. Casi 8. De consistencia está medio duro. Le doy un 5. Un 5. 4 por ahí. 5 y 10. 5.10. Está muy duro. Este no es fluffy, este es normal. Miren, les agregué estas cositas. A ver si se nota. Pero, ¿ahí dónde está? Nadie va a querer ver un slime, pero bueno. Ahí miren la estrella. Acá miren. Ah, acá está. Acá está. Vamos con otro. Y vamos con este. Vamos a sacarlo. Este está acá. Este es. Ahí. Acá es este. Este es también color natural, pero un poco más suavecito. Miren, este se estira como un poco más. ¡Ah! Este. ¡Ah! Mandé acá hice yo y lo lancé para allá. Porque ahí.
Bueno, de color le doy un 10, pues naturalcito, más clarito que el otro. El que está acá que mostré. El que está acá, digo. Ay, este de consistencia le doy 9. Está bueno, sí. Tampoco está tan grande. Acá está. Como no es tan grande no puedo hacer pedito, pero bueno. No la manera mala, sino pedito así de... Vamos con el último, el más grande. Lo tengo acá rosa, me encanta el color. Lo tengo en este pote lleno de cintas cord porque está medio rotito. No, vamos a ver. Acá está. Está bueno. Me encanta el color ese, es como muy opaco. Me gusta. La consistencia era un... Bueno, vamos a empezar con el punto. La consistencia era un 8.50, casi 9 de color. En este le voy a poner olor porque es hermoso. Color, ¿cómo es esto? Un 10, pues como opaco. Y bueno, y de olor le doy un... A ver. Ay, es hermoso. Le doy un 9.15. Bueno, eso fue todo por el video de hoy. Bueno, adiós. Espero, bueno, suscríbanse acá abajito. Pongan los comentarios si les gustó. Y si se suscribieron, aprieten la campanita. Y bueno, adiós.